Tahukah kalian bahwa jerapah gak bisa batuk? Iya, padahal lehernya sepanjang kabel tiang listrik. Tapi batuk gak bisa. Kenapa? Karena struktur paru dan trakeanya beda banget sama kita. Mereka punya tekanan dada yang kecil banget buat ukuran tubuh segitu. Jadi kalau jerapah masuk angin, paling-paling diem aja, sambil menatap langit, sambil galau. Tapi tenang, sejauh ini belum ada jerapah yang minta tolak angin. Kalau kamu suka fakta-fakta aneh tapi nyata kayak gini, jangan lupa like, share ke teman yang suka mikir aneh-aneh, dan subscribe biar nggak ketinggalan fakta absurd selanjutnya. Bye-bye!